Umusatsi wacu ni kimwe mu bintu bishobora kuturanga kandi dushobora kwitaho buri munsi. Abantu benshi ku isi uzasanga cyane cyane igitsina gore aribo bantu bakoresha amafaranga menshi ku bijyanye no gutunganya umusatsi cyangwa se kuwitaho. Nitwa JC, wageze kuri Mwarimu TV. Aka kanya ndimo ndakwereka zimwe mu nyogosho 5 zihenze kandi nyamara udashobora kwibaza. Inyogosho 5 zihenze. Duhereye ku mwanya wa 5 turasanga inyogosho yitwa pineapple. Iyi nyogosho ni inyogosho y'inanasi nk'uko uyibona. Iyi nyogosho irahenze cyane kuko iyi nyogosho ishobora gugurwa cyangwa gukoreshwa hagati y'amadolari 50 kugeza kuri 57. Aya mafaranga hafi 55,000 by'amanyarwanda ku nyogosho imwe gusa. Iyi nyogosho ikaba ikorwa cyane cyane ku bitsina byombi, abagore cyangwa abagabo. Tugiye ku nyogosho ya 4, ku mwanya wa 4 turasanga inyogosho yitwa bear. Iyi nyogosho ikaba ari inyogosho y'igitsina gore. Ni inyogosho ifite ikimenyetso cy'imbwa hejuru ku mutwe. Iyi nyogosho ya bear ikaba ikorwa n'abagore cyane cyane bo muri Aziya. Iyi nyogosho ishobora kugurwa cyangwa gukoreshwa hagati y'amadolari 60 kugeza kuri 62. Ni hafi 61,000 by'amanyarwanda ku nyogosho imwe gusa, bear. Tugiye ku mwanya wa 3. Umwanya wa 3 turasanga inyogosho yitwa face. Akaba ari inyogosho y'isura. Iyi nyogosho ni ugufata umusatsi wawe bakawogosha ku buryo haza kuzamo isura inyuma cyangwa uko wabishatse, aho igice kimwe waba washatse ko bashyiramo isura yawe. Iyi ni inyogosho nayo ihenze yitwa face. Akaba ari inyogosho ishobora gukoreshwa hagati y'amadolari 61 kugeza kuri 63. Iyi nyogosho irahenze. Ishobora gukoresha hagati y'ibihumbi 60 by'amanyarwanda. Face. Tugiye ku mwanya wa 2 mu nyogosho zihenze kandi zikunze gukoreshwa cyane n'abifite inyogosho z'agatubutse. Umusatsi wacu urahenda cyane no kwitabwaho. Ushobora kwibaza uburyo umuntu ashobora gufata amadolari 60 akayatanga ku musatsi bikagucanga. Natinze ku mwanya wa 2 turasanga inyogosho yitwa hand, ibiganza. Iyi nyogosho ikaba ishyirwaho n'igitsina gore gusa. Iyi nyogosho nayo irahenze. Iyi ngiyi ishobora kugurwa cyangwa gukoreshwa hagati y'amadolari 70 kugeza kuri 72. Ni ukuvuga ibihumbi 71 by'amanyarwanda ushobora kubyishyura kuri iyi nyogosho. Hand. Tugiye ku mwanya wa 2, zimwe mu nyogosho zihenze kandi zikoreshwa cyane cyane n'abifite cyangwa bafite agatubutse. Ni inyogosho uko uyibona ni inyogosho yitwa jenko. Iyi nyogosho ikaba iriho inyamaswa yo mu ishyamba, inyamaswa iri mu bice by'ishyamba, cyane cyane inyamaswa z'ibikururanda, inyamaswa zigendera hasi. Jenko igihugu cyangwa uruvu ku bantu basanzwe bagenda mu ishyamba yihinduranya amabara. Ni inyogosho ihenze ishobora kogoshwa hagati y'amadolari 90 na 95, ibihumbi 92 by'amanyarwanda. Nitwa JC, wari uri kuri Mwarimu TV. Icyo nagusaba nuko wakora subscribe ndetse ugakanda share ugahereza n'abandi. Nawe utaha.